Канаш районӗн администрацийӗнче черетлӗ ҫирӗммӗш депутатсен пухӑвӗ иртрӗ. Ӑна яланхиллех район пуҫлӑхӗ Иван Иванов ертсе пычӗ. Пухура Владимир Степанов хутшӑнчӗ. Кун йӗрки тӑрӑх районӑн уставне улшӑнусем кӗни ҫинчен каларӗҫ. Унтан муниципаллӑ тата патшалӑх службисен ӗҫне кӗрес пулсан тухӑҫ, имущество пирки ӗнентерекен хут тӑратмалла. Интернетра харпӑр хӑй ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ пулсан информаци памалла. Тепӗр ыйтӑва районӑн харпӑрлӑхӗн хӑш-пӗр объекчӗсене Шӑхасан харпӑрлӑхне куҫармаллине пӑхса тухрӗҫ. Валерий Васильев электромонтера нумай ҫул хушши пултаруллӑ ӗҫе пурнӑҫласа пынӑшӑн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ энергетик ята пама килӗшрӗҫ. Депутатсем харӑссӑн сасӑласа пур ыйтӑва та йышӑнчӗҫ. Олеся Григорьева, Павел Шевченко, администраци. Акатуй уявӗ Канаш районӗнчи аслӑ та хаваслӑ иртрӗ. Йӗркелеме пулӑшакансене тав хучӗсем тыттарса администрацинче анлӑ канашлу уҫрӗҫ. Ертсе пыраканӗ Владимир Степанов пулчӗ. Хисеп хучӗсене организацисемпе предприятисен ертӳҫисене, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене парса чысларӗҫ. Владимир Николаевич Хар тӑрса районӑн тӑхӑрвунӑ ҫулхи юбилейне тивӗҫлӗ ирттернӗшӗн мухтарӗ. Унтан вара кун йӗрки тӑрӑх пӗрремӗш ҫурҫуллӑх пӗтӗмлетӗвӗсене пӑхса тухрӗҫ. План тӑрӑх тухӑҫа 48% ӗҫлесе илнӗ, укҫана 43% тӑкакланӑ. Ял организацийӗсем районта вунсаккӑр, фермер хуҫалӑхӗсем сакӑрвунсаккӑр, кил таврашӗсем вунҫичӗ пин те тӑватҫӗр хӗрӗх. Пӗтӗмӗшле илсен хуҫалӑхсем 26 пин те 173 гектар акса лартса хӑварнӑ. Утӑ пуҫтарас ӗҫ хӗрӳ пырать. Усӑ курман ҫӗрсен лапамӗ тӑхӑр пин те икҫӗр сакӑрвун пӗр гектар. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ пӗлтӗрхи пекех чакман, какай туса илесси ӳснӗ. Выльӑх апатне еплерех пӑхса илни пирки АПК организацийӗсемпе ӗҫлекен пайӑн тӗп специалист-эксперчӗ Валерий Долгов пӗлтерчӗ. Все сельхозпредприятия крестьян-фермерского хозяйства, конечно, приступили к первому укосу. Но всего заготовлено на первое число 1200 центнера кормовых единиц. Это получается около 5 центнера кормовых единиц на условную голову. И это очень мало. Вот сегодня, конечно, Владимир Николаевич сказал, сегодня прошел в 6 утром оперативная видеоконференция, и в Канашском районе, конечно, пока идет в среднем, но очень плохо, конечно, идет заготовка кормов. И среди сельхозпредприятий, конечно, хорошо организованная работа, это ООО «Цивиль». Они заготовлены 800 тонн сенажа в пределах, у них план 500, в пределах 160%. Кира заготовлено 540 тонн, у них, конечно, и план 5000, 11%. Цивиль заготовлено, Цивиль, я говорю, Путь Ленина заготовлено 250 тонн, это 55% плана. О Сормовской заготовил 300 тонн сена, сенажа в пределах выполнен план закладки силоса. Пӗтӗмӗшле патшалӑх экзаменӗсем вӗҫленчӗҫ. Вырӑс чӗлхипе экзамена вунпӗрмӗш классем пурте тытнӑ. Ҫичӗ ача тӑхӑрвунӑ ытла балл пуҫтарнӑ. Математикӑпа пӗр ача экзамена тытайман, тепӗр хут ҫырнӑ. Ылтӑн медале ҫирӗм вӗренекен тивӗҫнӗ. Тӑххӑрмӗш классем вара лайӑхах хатӗрленсе ҫитеймен. 27 шкултан ҫиччӗшӗ ҫеҫ ӑнӑҫлӑ ирттернӗ. 18% экзаменсене тытайман. Вӗсен тепӗр хут авӑн уйӑхӗнче ҫырма май пулать. Вунсакӑр ача шакӑр пиллӗкпе вӗҫленӗ. У нас в районе 61 ученик 9 класса не смогли получить положительные оценки по разным предметам. Математики, по математике 47 двоек из 33, 333, обществознание 10 двоек из 204 учащихся, то есть 204 учащих сдали, 10 двоек получили. Русский язык 6 двоек из 33 учащихся, по географии 9 двоек из 155 учащихся и по биологии 6 двоек из 120 учащихся. И анализ вот этих результатов показал, что из, из них два ученика имеют двойки по четырем предметам. Это Чагайской, Ямашевской школе. Девять учеников имеют двойки по трем предметам в Буртабусинской, Среднегибельской, Табуртанской, Чагайской школах. И шесть учеников по двум предметам и 48 учеников по одному предмету. Но это в основном предмет математика. Анлӑ канашлура унсӑр пуҫне суйлав пирки сӑмах пычӗ. Пӗрлӗхлӗ суйлав кунӗ авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче иртет. Канаш районӗнче те участоксене йӗркелӗҫ. Олеся Григорьева, Павел Шевченко, Канаш ен хыпарӗсем. Ҫак кунсенче Ямаш ялӗнче пысӑк уяв пулчӗ. Культура ҫуртӗнче ҫӗнӗ музей уҫӑлчӗ. Музея уҫма тӑван ялне халӗ Мускавра пурӑнакан академик-биофизик, профессор Юрий Владимиров ҫитрӗ. Унпа пӗрле медицина наукисен докторӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Владимир Стеклов килчӗ. Тарават ҫӑкӑрне хуҫса илсе пылак сӑрине сыпса пӑхсан Юрий Андреевич тӑван ялне паллама та ҫук тесе пӗлтерчӗ. Улшӑннӑ, илемленнӗ. Кунта вӑл 75 ҫул пулман. Чӑваш чӗлхине пӗлменшӗн каҫару ыйтрӗ. Здесь прежде всего родился и вырос мой отец. Это было очень давно. Отец родился в 1904 году, до революции. Ну, было, конечно, очень бедное село. Ну, оно относительно других было богатое, село было большое. Но все-таки люди, конечно, жили очень бедно. Отец был относительно в богатой семье, потому что дед был, помимо того, что крестьянин, он еще и был мясником у попа. И немножко семье перепадало, вот когда скотину забивали, когда продавали, что-то немножко дополнительное было. И вот на эти дополнительные деньги у деда моего, который я сегодня фотографию увидел, такой, я уже его плохо помню, вот, но сейчас вспомнил, это такой мужчина, крестьянин настоящий, с бородой. Его звали Владимир, я поэтому Владимиров. И у него была мечта дать образование старшему сыну, это моему отцу Андрею. Мой отец сначала кончил церковно-приходскую школу в Вурнарах, потом поехал в сельскохозяйственный техникум, вот уже не помню где, может быть, тоже в Вурнарах или в Шахазанах, не помню сейчас. И там учился, и было очень трудное время, потому что сразу после войны, после революции, сначала после Первой мировой войны, потом после революции, в Поволжье был голод, как вы знаете. Много лет было засухи, и люди зимой умирали с голоду, потому что не было хлеба. И очень голодно было и там, где отец учился. И отец хотел уехать и написал деду, что я, наверное, не выдержу больше, я не могу учиться, я лучше пойду хоть заработаю сколько-нибудь, мне не на что совершенно жить. И дед собрал последнее, что было в доме. В доме было 12 пар лаптей и последняя краюха хлеба, каравай. И он это взял с собой, проехал там 20 километров от Ямашева, было примерно зимой, там мороз был очень сильный в это время. Привез все это и сказал: Андрей, вот все, что есть в нашей семье, но я прошу тебя об одном – выучись. Отец выучился, остался, выучился. Чувашская республика молодая послала его, делегировала, ну, в Тимирязевскую академию учиться. Он приехал, он хорошо учился, он способный был, очень-очень трудолюбивый, настойчивый. Учился, стал сначала преподавателем в Тимирязевской академии, защитил кандидатскую диссертацию, стал доцентом. Юрий Владимировӑн ашшӗ ҫамрӑклах пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Халӗ ывӑлӗ ҫапла пысӑк ҫын ӑслӑ-тӑнлӑ, ӑслӑлӑх ӗҫченӗ пулнишӗн савӑнатчӗ тет академик. Хӑй пурнӑҫа еплерех йӗркеленине Юрий Андреевич ентешсене каласа пачӗ. Музея уҫнипе ҫапла пысӑк ҫынсем тӑван ялӗсене манманнипе район мухтанать. Мы все должны, конечно, помнить историю нашу, развитие Канашского района, нашей деревни. И, конечно же, очень приятно, когда спустя много-много десятилетий все-таки наши выходцы, уроженцы из деревни приезжают на родину и интересуются ей, как здесь живет наше население. Поэтому я хотел бы всех поблагодарить, пожелать всем здоровья и счастья, семейного счастья. Не забывайте свою родину, помогайте ей, подсказывайте. И пусть будет у вас все хорошо. Район администрацийӗн ячӗпе Ямаш музейне хӑнасене парнесем парса чысларӗҫ. Владимир Стеклов яла час-часах килсе ҫӳрет. Академикпа вӗсем тӑванлӑ, туслӑ, ҫавӑнпа та Ямаш ялӗ еплерех аталаннине Юрий Владимиров пӗлсе тӑрать. Олеся Григорьева, Евгений Назаров, Ямаш ялӗ.